Jadi songoni mak Soko itu, soko. diho hela doto boru memang nasalilingon kolang hata tulang do ko bere tuau nasalilingon alai nung mangalap pasu-pasu perdonga saripeon hamuna dua sebagas joron itu hatai ambiak matu akatikina naingro sai di pasu-pasu Tuhan mahamu songon nang rumah takas dibigi hamu nakani jamita turpuk nau pinasahat ni amat tapat deta ima baik kamu bohal ni pertujuh muna tu akati kinaingro asa gari bui guni sulu-sulu muna dina hulu tukok muna dina ledit diaka nama dalani ari-ari ni ngulu muna nanaing si pasahatun itu hak Tuhan muna rela do baru nasalilingon nang peso di son boruku setotong do helaku sairo dulu hami jala totong roh helaku mangurupu hami mangula nang marpanete alani hela Bolo tulang. masailas rohani sayang dia masongoni papai namuna tuang kami kahulang tuang katik ini lunga sohot tamu be hela masohot dihami ta hedok bori dan tulangi unang polalau dihami sotun songoni paroha Bolo tulang. Pos parwag tulang. mang songon dia tebor kodeng na sulubor ngiko dang na sulubor ngiko hela mang songon dia benga tumakis ni ho mabotol hanum daripada maloma helaku masih bajuan-juan rak bertobat rak saudut mengangkat toru nani butuh ija Gemma tutu tulang. alani nunga disokan mga seluhuk na hula-hula nanay pasahat ulos hela mang nasugod tiyape uloso tipis mang nahapal molo uluson buyo limito no alay molo pasu-pasu dang terlimit siya dewa pos marohan hilak kunang gorko tipis pior las marohan lunas marohan ipatol jombo majalo ulus hela na buong pasatali tuak katiknya amang nabalu nami nanay pasa ulus mahal tuhela nami baik damang ma musik na kompaktisi
keseruan. Ini langsung gitu enak. Sarung kalam. Nagpewong sarung batuan ada mi. Enak kan? Oh, lo na tulang. Gunung mumot berada. Tinggal gabung kan. Kosoni nang dia. Oh, lo ya tang di sini jotek. Saya berstok na bangda. Músico